¿Estás listo? Hemos encendido la fogata con George Boulevard Es hora de sentarnos junto al fuego, preparar unos malvaviscos y escuchar las historias más fascinantes de la ficción. Así que acompáñanos junto al fuego y sé bienvenido a La Fogata. Hola amigos fanáticos de las historias. Ya son pasadas las 9 de la noche este martes. Yo soy George Boulevard y me da mucho gusto recibirlos una vez más aquí en La Fogata, un espacio en Radioactiva TX donde hablamos de historias y narrativas, literatura, novelas, cómics, leyendas, mitos y películas, yendo desde lo más clásico hasta lo más novedoso. Espero que hayan tenido un gran inicio de semana y déjenme adivinar. Seguramente, de tanto que les obsesionó el tema de la piratería en nuestro programa anterior, decidieron contactar a un antiguo pirata para averiguar dónde ocultaba su tesoro e ir a buscarlo. Pero se preguntarán, ¿cómo voy a contactar a un pirata si seguramente vivió hace cientos de años? Bueno, pues yo no estoy aquí para recomendárselos, pero de acuerdo con la ficción, existen diversas maneras de contactarse con el más allá. Y lo menciono porque ese es precisamente nuestro tema de hoy. Nada más y nada menos que el contacto con el más allá, dentro del ámbito del espiritismo. Parece que, por accidente, cada programa hablamos de un género diferente, si se han dado cuenta. El primero fue de mitología, es decir, de fantasía. El segundo fue del amor prohibido, es decir, romance y drama. El tercero de la reencarnación, por alguna extraña razón, siempre entra en lo que es la ciencia ficción. Y el último fue de piratas, es decir, del género de aventuras. Y ahora parecería que hablamos de lo que es la comunicación con el más allá dentro del género del terror. Pero lo crean o no, no todas las historias de comunicación con los muertos tienen que ver con el terror. Todo lo que tiene que ver con la comunicación con el más allá entra dentro de una doctrina que es conocida como el espiritismo. El espiritismo es esta ideología que cree en la existencia e inmortalidad del alma y por lo tanto la capacidad de que un ser vivo, como nosotros, pueda contactarse con el más allá. Casi siempre estas historias están asociadas con el terror por la incertidumbre de lo que pasa más allá de la muerte, pero en realidad, como les mencionaba hace un momento, las historias en las que los vivos se contactan con los muertos están presentes en todos los géneros. Está Hamlet, una tragedia de Shakespeare de 1603. Hamlet es la historia de un príncipe danés. Su padre, el rey, había fallecido y su tío, Claudio, había tomado el poder de la nación y se había casado con la madre de Hamlet, la anterior viuda Gertrudis. En el primer acto, a Hamlet se le aparece el fantasma de su padre y le revela que fue asesinado por Claudio. Su padre le pide a Hamlet que lo vengue y así la trama va en torno a Hamlet buscando exponer a su tío y vengar a su padre. Si esta historia les suena muy parecida al Rey León, es precisamente porque el Rey León está inspirado en Hamlet. De hecho, en el Rey León también se podría decir que hay comunicación entre vivos y muertos, en esta escena en la que Simba ve el espíritu de Mufasa, quien le dice: Simba, me has olvidado. Ahora bien, si esta es una de las narrativas más populares de interacción entre vivos y muertos, hay una historia todavía más clásica que está en la mismísima Biblia y es la historia de la bruja de Endor. En el libro de Samuel se cuenta que el primer rey israelí, Saúl, se enfrentaría contra los filisteos, por lo que le pide a Dios que lo ayude, pero Dios lo había abandonado porque Saúl lo había desobedecido en el pasado. Por ello, Saúl acude a la bruja de Endor, pese a que él había prohibido a las brujas en su reino. La bruja conjura el alma del profeta Samuel, quien advierte a Saúl que David tomará su lugar como rey y que él, Saúl, morirá enfrentando a los filisteos, quienes vencerán en la guerra.
La profecía posteriormente se cumple y este episodio es considerado como, digamos, el inicio de todas las narrativas sobre contacto con el más allá. El episodio de esta misteriosa mujer cuyo nombre se desconoce, pero a la que se le designa en la Biblia como la bruja de Endor. A continuación, ¿les parece si escuchamos un poquito de lo que hemos estado platicando? Los dejaré en este bloque musical con una canción precisamente sobre la temática del encuentro que tiene Hamlet con su padre. En un momento regreso con ustedes.
14. Up on the high altiplano, the devil was spreading his wings. Pedro Paramo looked out on disease, but he held all the silver, the horses, the houses and fields. Revolutionaries rode in and demanded to be seen. They told him Francisco Villa was coming to sweep it all clean. But Pedro Paramo saw through to their greed. He offered them money, so they took it and they let him be. Oh, Pedro, you hurt and you abused. You filled the town up with the ghosts of those you used. Oh, Pedro, you did so much wrong. You crept in through the windows of the young girls' rooms when you knew that there was nothing they could do. When Susana San Juan lay widowed and blinded with grief, Pedro had watched her for years with the eyes of a thief. He killed her father for the sake of his greed. He knew that with nowhere to turn, she would beg at his feet. Well, Susana died soon after that, but the town wouldn't weep. Ingratos, he called them and swore they would have no more peace. A young man among them, drunk and deranged, came up from behind with a knife and had found Pedro's veins. Oh, Pedro, he was your bastard son, conceived there in some den among the wrongs you've done. Oh, Pedro, you hurt and you abused. You crept in through the windows of the young girls' rooms when you knew that there was nothing they could do. Nothing they could do. Pedro, Pedro, ni el demonio tu presencia aguantará. Pedro, Pedro, amargura tu herencia inmortal. Calladitos son los pasos al final. Radioactiva TX. Regresamos, amigos. Acabas de escuchar The Ghost of Hamlet's Father, el fantasma del padre de Hamlet, de los compositores Sergei Sergeyevich y Dmitri Ivlonsky, una pieza inspirada en esta escena en la que Hamlet se encuentra con el fantasma de su padre, quien le dice: «Hijo mío, tu tío me asesinó». Y después escuchaste una canción titulada Pedro Páramo, del artista George St. Clair,
¿Y por qué escuchaste una canción que se llama como esta célebre obra de Juan Rulfo? Para seguirles probando un poco mi punto de que no todas las historias de contacto entre vivos y muertos son de terror, vamos a hablar ahora de una novela del realismo mágico. Que el realismo mágico no es terror, amigos. Pedro Páramo, un clásico del boom latinoamericano, fue publicado en 1955 por el Fondo de Cultura Económica. Esta historia trata de lo siguiente. Tras la muerte de su madre, Juan Preciado va al pueblo de Comala a buscar a su padre, Pedro Páramo. Fue esa la promesa que le había hecho a su madre, pero cuando llega a Comala se da cuenta que este es un pueblo fantasma, habitado solo por espíritus, quienes le informan que su padre ha muerto, y a través de diferentes narraciones le cuentan no solo cómo fue la vida de su padre, sino también los eventos que lo llevaron a su muerte. Esta es una historia de fantasmas, pero no es una historia de terror, ojo. Y no es que Juan Preciado haya llevado a cabo un ritual complicado para contactar a los muertos, que, de hecho, si se fijan, tampoco Hamlet lo hizo. A Hamlet se le apareció el fantasma de su padre. Simba tampoco lo hizo. A Simba se le apareció el fantasma de Mufasa. Quien sí hizo un ritual complejo fue este personaje bíblico de la bruja de Endor. Pero no, Pedro Páramo no lo hizo. Él solamente llegó a un pueblo lleno de espíritus. En esta novela, Juan Rulfo utiliza metáforas para mostrar cómo el pasado es un fantasma. La Comala en la que el padre de Juan Preciado, es decir, Pedro Páramo, había vivido, no existe más. Es solo un recuerdo, un fantasma en sí mismo. Pues, ¿qué es un fantasma sino la huella que deja algo que ya no es, algo que ya fue? Esta novela es narrada con un narrador omnisciente, de repente interrumpido por un narrador en primera persona de Pedro Páramo, y además se narra de forma no cronológica. Es decir, que tienes que tener todos tus sentidos atentos para ir tejiendo la historia. De hecho, esta es la novela que volvió famosa Comala, ¿no? Comala como pueblo fantasma. Y no solo Comala como pueblo fantasma, sino también esta típica narrativa de fui a Comala a buscar a mi padre quien ya está muerto, pero que en Comala, que está llena de muertos, me van a contar quién fue y cómo fue su vida. Esta es una novela que no es de tomarse totalmente literal, porque, como mencioné, Juan Rulfo utiliza muchas metáforas, pero no deja de ser una historia de fantasmas y una historia en la que un vivo se pone en contacto con los muertos y con el más allá. ¿Qué les ha parecido? Ya ven que hay muchos otros géneros donde el contacto entre vivos y muertos se da sin necesidad de meternos al asunto del terror. A continuación, vamos a pasar a nuestro bloque de música local. Los dejo con las siguientes 3 canciones, espero que las disfruten y volvemos en un momento. Tanto tiempo ha pasado desde
confrontation of the old and new. Deny all of the venom that infects so. High or low is the perception of a clueless dream. Common sense, not in the doctrine of the offended guilt. Despise them all. Despise them all. Despise them all. Despise them all. Send me all of the merch that I need to belong. Buy a creed, defend it till it stops to be a trend. All arise, neutralize. Notice that the rivals are the ones who don't have fact. Despise them all. Despise them all. Despise them all. Despise them all. Estás escuchando La Fogata. Súmate a nosotros junto al fuego y asómbrate con las más fascinantes historias de la ficción. La Fogata. Regresamos, amigos. Acabas de escuchar Ya Fue, de Vilma, una banda independiente de la Ciudad de México que ha colaborado con talento queretano y a la cual puedes encontrar en Spotify. También escuchaste Dark Side de Marlo, productor y músico local que se desempeña en géneros indie dance y techno inspirados por el rock, el disco y el house. Esta pieza que escuchaste es una colaboración con un artista ruso de nombre Red Space. A Marlo lo puedes encontrar en Spotify como MRLO. Y finalmente escuchaste The Spice de Andrés Morales, quien es un compositor y músico de la Ciudad de México, pero quien también ha colaborado con talento local y quien se desempeña en los géneros del rock, jazz y música electrónica. Y continuando con nuestro tema del contacto con el más allá,
Ustedes tal vez se preguntarán, amigos, ¿y ahora por qué elegiste este tema, George? Fue porque hace unos cuantos días vi una película que precisamente se trataba de ello, y ya que ya les probé que si hay historias de contacto con los muertos fuera del género del terror, creo que ya podemos entrar de lleno, ahora sí, a las historias de terror. Porque justamente la película que vi se llamaba Talk to Me. Es una película australiana de terror dirigida por Daniel y Michael Philippou. Es del año del 2022 y cuenta la historia de Mia, quien es una chica que acude a una fiesta con sus amigos Jade y Hailey, donde la principal atracción es sostener una mano maldita, decir "Talk to me", háblame, y dejar que se te aparezca un espíritu frente a ti para hablar con él. Parte del ritual es dejar al espíritu entrar a tu cuerpo para hacer diferentes cosas y permitir que hable a través de ti. Sin embargo, para que todo salga bien en este ritual, hay un límite de tiempo. Cuando es el turno de Mia de usar la mano, ella sobrepasa ese límite de tiempo y a partir de entonces empieza a ser atormentada por espíritus quienes están desesperados por hacerse también con el control de sus amigos. Todo este asunto de hablar con el más allá siempre es algo siniestro y por eso casi siempre está encasillado en el género del terror. Y es siniestro porque desconocemos qué hay en el más allá, porque todo el tema de los fantasmas también a veces nos perturba un poco, pero sobre todo porque casi siempre te advierten, cuando uno tiene curiosidad e investiga sobre el tema, te advierten que allá afuera hay muchas más cosas que solo los espíritus de los difuntos. Y esas otras cosas que hay podrían intentar contactarse contigo, haciéndose pasar por un difunto, lo cual es bastante perturbador y es lo que lo vuelve muy peligroso. Otra película que se refiere a este tema de hablar con el más allá se llama Ouija, nombrada a partir de el quizás más famoso método para contactarse con un fantasma. Cabe mencionar que es reprobado ese método por muchas instituciones religiosas, si bien a mucha gente le da curiosidad. Esta película de Ouija fue dirigida por Styles White y es del 2014, fue producida por Universal Studios y cuenta la historia de Debbie y Lane, quienes eran dos mejores amigas que jugaban a la Ouija cuando eran pequeñas. Muchos años después, Debbie contacta a Lane diciendo que algo raro le está pasando a la Ouija. Debbie intenta deshacerse de ella, sin embargo falla y termina quitándose la vida. Lane y otros amigos de Debbie deciden jugar a la Ouija para contactar a Debbie y averiguar por qué se quitó la vida, pero mientras juegan empiezan a pasar cosas extrañas. Los chicos interrumpen el juego, pero los días siguientes empiezan a ser acechados por entidades malignas. Ya ven, mucho mencionan que cuando uno intenta contactar mediante cualquier método al más allá, estás abriendo una puerta y a través de esa puerta algo puede entrar, algo que no es necesariamente benigno, algo que puede ser muy peligroso. Por eso, estas historias de contacto con el más allá en el ámbito del terror, tanto Ouija como Háblame, manejan ciertas reglas que digamos que tienes que seguir al pie de la letra para cerrar esa puerta. ¿Y qué es lo que sucede en estas historias? Los jóvenes que están abriendo esta puerta no la cierran, se les olvida cerrarla y es cuando empiezan los problemas. Son historias que te advierten que no andes jugando con cosas que no entiendes, o al menos eso plantean. Ya que ya nos metimos al ámbito de terror, ahora me gustaría compartirles unas cuantas canciones con una temática un poco más aterradora. Los dejo con el siguiente bloque musical solo para valientes. Volvemos en un momento. Ding dong, I know you can hear me. Open up the door, I only wanna play a little. Ding dong, you can't keep me waiting. It's already too late for you to try and run away. I see you through the window. Our eyes line up together. I can sense your horror. Though I'd like to see it closer. Ding dong, here I come to find you. Hurry up and
from me. Just wait, you can't hide from me. Knock, knock, I am at your door now. I am coming in, no need for me to ask permission. Knock, knock, I'm inside your room now. Where is it you've hid? Our game of hide and seek's about to end. I'm coming closer, looking underneath your bed, but you're not here. I wonder, could you be inside the closet? Ding dong, I have found you. Ding dong, you were hiding here. Now you're it. Ding dong, finally found you, dear. Now you're it. Ding dong, looks like I have won. Now you're it. Ding dong, pay the consequence. Ding dong, looks like I have won. Now you're it. Ding dong, pay the consequence. Temes el momento de envolverte entre las sábanas, las sombras y los ruidos te devoran. Cuenta 10 y ven de vuelta a la realidad. ¿Quién te dice que en verdad no estás aquí ya? Quédate muy quieto, calla, espera, no respires, no te muevas, tal vez no se den ni cuenta. Cuenta 10 y ven de vuelta a la realidad. ¿Quién te dice que en verdad no estás aquí ya? Duérmete, niño, duérmete ya, que estoy viendo al coco y quiere comerte. Tiene cuernos, lleva tridente y va directo hacia tu frente. Como Pérez quiere tus dientes, pero no te deja presentes. Se meterá cuando no estés consciente, por tu nariz hasta dar con tu mente. Le gusta conducir de noche sin el ruido de otros coches, que estés solo y que no tengas distracción. Yo que tú miraría bajo el colchón, si estás despierto evitarás la posesión. Pero sé que si te duermes lo lamentarás, cuando te descodifiquen no habrá vuelta atrás. Estarás secuestrado en tu propio yo y nadie vendrá a ayudarte, mi amor. Temes el momento de envolverte entre las sábanas, las sombras y los ruidos te devoran. Cuenta 10 y ven de vuelta a la realidad. ¿Quién te dice que en verdad no estás aquí ya? Quédate muy quieto, calla, espera, no respires, no te muevas, tal vez no se den ni cuenta. Cuenta 10 y ven de vuelta a la realidad. ¿Quién te dice que en verdad no estás aquí ya? Todo es tan bonito por el día, cuando la oscuridad queda muy lejos todavía. Cuando todo está claro y tú rebosas energía. Cuando distingues que es real y que es fantasía. Escuchas historias del lugar, crees que no crees en eso, pero empiezas a dudar. Algo golpea y suenan las ventanas, temes que no haya mañana, que ya no te consigas despertar. Soyotas como un bebé esperando que te rescaten. Te escondes súper bien para que no te destapen. En tu cabeza ya te han engullido, masticado y tragado, y solo quieres que esto se acabe. Temes el momento de envolverte entre las sábanas, las sombras y los ruidos te devoran. Cuenta 10 y ven de vuelta a la realidad. ¿Quién te dice que en verdad no estás aquí ya? Quédate muy quieto, calla, espera, no respires, no te muevas, tal vez no se den ni cuenta. Cuenta 10 y ven de vuelta a la realidad. ¿Quién te dice que en verdad no estás aquí ya? ¿Qué pasa? Hey, tranquila. Tranquila, ya. Eso no era una pesadilla. Ya. Venga, duérmete. Dearly beloved, for your entertainment, it's my pleasure to introduce to you Hell's latest arrival, the equal opportunity killer, Alistair. Hello, it's nice to meet you. Can you tell me where I am? I don't know how I got here, but I think I'm starting to understand. I don't belong among the angels, and maybe that's just fine with me. The things I did up there were high school, but now I'm going for my degree. Hey, sorry, but you just got in my way. I promise, honey, I can feel your pain, and maybe I enjoy it just a little bit. That makes me insane. Haven't been the same since I expired. Doesn't mean that I plan to retire. And now I have the power to bathe all of you in entertaining fire.
you. Weren't you an old pal of mine? Departed from us far too early, but now we're meeting a second time. We used to have such fun together, and maybe you have what I need. But first I have one tiny question. Tell me, do you demons bleed? Hey, sorry, but you just got in my way. I promise, honey, I can feel your pain, and maybe I enjoy it just a little bit. Does that make me insane? Haven't been the same since I expired. Doesn't mean that I plan to retire. And now I have the power to bathe all of you in entertaining fire. Got in my way. I promise, honey, I can feel your pain, and maybe I enjoy it just a little bit. Does that make me insane? Estás escuchando La Fogata. Súmate a nosotros junto al fuego y asómbrate con las más fascinantes historias de la ficción. La Fogata. Síguenos en Facebook como Radioactiva TX 89.9 FM y en Twitter como Radioactiva TX y sé parte de la alternativa. Hemos regresado, amigos. ¿Qué les pareció nuestro bloque musical aterrador? Escuchaste Hide and Seek de Liz Robinette, quien es una artista quien hizo esta canción que fue bastante popular en las comunidades de creepypastas y también en TikTok por su carácter aterrador, por así decirlo. Después escuchaste Cuenta hasta 10 de la rapera española Noriko, quien también tuvo cierto interés en crear esta canción respecto al coco. Y finalmente escuchaste Insane de Black Gryphon, esta canción que fue bastante popular en TikTok, hecha por este cantante y artista de doblaje estadounidense, quien se inspiró para crear esta pieza original, tomando como referencia a un personaje de una serie muy popular últimamente llamada Hazbin Hotel. Aunque estas canciones como tal no tienen que ver con el tema de hoy, es decir, con el hablar con el más allá, pues ya que estamos en un episodio que más o menos se centra en la temática del género de terror, ¿por qué no también compartir un poco de música de terror? Que también existe, aunque no siempre es muy conocida. Para cerrar, una última historia que tiene que ver sobre contacto con los muertos, volvemos a salir del género de terror para que ya no se me asusten, y ahora entramos al género de los superhéroes. Porque un cómic que precisamente trata de una superheroína que tiene la habilidad de contactarse con los muertos y que es además un cómic mexicano, se llama Arcana Obscura. Es un cómic de Carlos de Anda y Carlos Macías, publicado por Diablo Comics, el cual narra la historia de Mónica Castillo, hija de un investigador paranormal y de la diosa griega de la noche, Nyx. Usando el nombre de su madre, Mónica, ahora Nyx, se dedica a investigar eventos paranormales. Ella tiene el poder de manipular la oscuridad, pero también de ver a los muertos y de hablar con ellos. El contacto con el dolor de las almas que conoce constantemente traumatiza a Mónica, la horroriza, y por ello es un personaje que, a pesar de que se dedica a ello, detesta moverse en el mundo paranormal, pero lo hace para ayudar a la gente y para ayudar a las almas en pena. En sus aventuras, Nyx se enfrenta a personajes de leyendas mexicanas, como La Llorona o el Charro Negro. Aquí vemos de nuevo a un personaje que no tiene ahora la necesidad de llevar a cabo un complejo ritual, sino que inherentemente, por su naturaleza paranormal,
tiene la habilidad de contactarse con el más allá. Es básicamente lo que hacen los psíquicos. ¿Se imaginan que ustedes tuvieran esa habilidad? Ser un medium y poder contactarse con seres que ya no se encuentran en este plano. Da un poco de miedo, la verdad. Sobre todo porque, insisto, no sabemos qué es lo que pasa más allá de la vida. Y es lo que vuelve perturbador todo este tema. Pero también, constantemente se menciona, sobre todo los psíquicos y los mediums, lo recalcan, que cuando uno puede contactarse con un alma es porque ésta tiene un asunto que todavía no ha terminado, porque las almas que están en paz es imposible alcanzarlas. Al menos esa tendencia se mantiene en la ficción. Si un alma está en paz, no hay forma de contactarla, pero si puedes contactarla es porque no está en paz, y cuando un alma no está en paz es porque tiene un gran sufrimiento con ella. Lo cual es bastante triste, pero al menos dentro de la ficción ayuda mucho a crear los conflictos que llevan a historias muy interesantes. ¿Qué les pareció el tema de hoy, amigos? ¿Algo siniestro? Espero que hayan disfrutado de esta emisión de La Fogata. Yo ya me despido, pero los voy a dejar con una última canción que más o menos tiene que ver con el tema. Hace unos programas les presenté esta obra musical que adapta la Odisea, llamada Epic, la cual acaba de estrenar su cuarta saga, la saga de Circe, que en la Odisea Circe es una bruja que primero es enemiga de Odiseo y después una aliada. Dentro de Epic, Circe está a punto de ayudar a Odiseo a contactarse con un profeta difunto que ahora está en el más allá, precisamente nuestro tema de hoy. Por eso los dejo con There Are Other Ways, Hay Otras Maneras, de Jorge Rivera Herranz, del musical Epic, para despedirme. Yo soy George Boulevard, me encuentras en redes sociales, Facebook, X, Instagram y TikTok como George Boulevard. Asimismo, también quiero invitarlos a seguir a Radioactiva TX en sus redes sociales. Por ahí no dudes en comentarme qué te pareció el programa y te espero el próximo martes a las 9 de la noche, donde hablaremos sobre historias de caballeros. Nos vemos hasta entonces. There are other ways of persuasion. There are other modes of control. There are other means of deceit. There are other roads to the soul. There are other actions of passion. You have so much left to learn. Want to save your men from the fire? Show me that you're willing to burn. Who's to say with all mistakes I've made Don't be that they will afraid. be the Think last of your mistakes I past. ever made? Don't break when There is so much power, so much power, but there's no puppet here. This is the price I'm we pay just love. a man. There is no line. I'm Never just enough. So a much power, so much power, but there's no puppet here. I can't. Back at home, my wife awaits for me. She's my everything, my Penelope. And she's all my power, but it's been 12 long years, oh, 12 long years since I have seen my wife, and now the god of tides is out to end my life. So I beg you, Circe, grant us mercy, and let us puppets leave. Poseidon, eh? There might be a way to evade him. There might be a way to get home. Though this other way's very dangerous, it might be your one final hope. I know of a brilliant prophet. Problem is this prophet is dead. I can't get you home, but I'll get you to the underworld instead.
I'll release your men and I'll get you to the underworld instead. Wait, you're helping us? There are many ways of persuasion. There are many modes of control. Maybe showing one act of kindness leads to kinder souls down the road. I remember actions of passion. I have been in love once before. Maybe one day the world will need a puppeteer no more. Or maybe one day the world will need a puppeteer. So much power, but there's no puppet here. No, she's not a bear, she's a puppeteer. No, she's not a bear, she's a puppeteer, yeah. Acabas de escuchar La Fogata con George Boulevard. Sintonízanos todos los martes a las 9 de la noche en Radioactiva TX. Acompáñanos a oír las más fascinantes historias de la ficción. La Fogata.